Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Para nga salubi yung alikfay sabi, udoy na programa tide baka. And tide misdo na nga Masra Gambo. Masra Gambo cara programa gomoro fara. And fujaso uit mi bar alading 1 million stranang masa etang in Europa, Amerika, Caribbean gebied, maar ook te in stranang. Wan sweet manting. Of je luka programa neti of bakana me baruang sweet cake plezier, maar belangrijk is abos kopo musgo duidelijk. Like ina programa fusana sa ipsa sawed taki na ano so Masra Gambo. Asa torde. Archi maluku mana nasa sabayo kromo me barodi. We barodi oost gogomit west, noord gogomit zuid. We spedef mama sernang. Da teki sturu ari bani of i doni amaka de ye teki kiki broko lekker wana prens parnyun suwe charkon. So, we tide wo bijin baka wanta penem sandi snack ba want ya wan paradi mofo mang. Elek wa losan uit ibri yuru. Mino sabi ma am mi no impichi mi wansani. Mi wansapu wansani. Nou, man een klokkenluider, no? Dus Masra Gambo minasabi era mami aba gevoeld dat klokkenluider na masa charo sango sumar go deponir en de man mag karaman ning na dorosito. So, mayere jaso. Dan mi wan sabwan tusani, want a klokkenluider disi. Actief zo dusdanig. Maar sami kon verstang inatori, dat a klokkenluider disi. Na eng anego om tak jere no awan chawantori ka krindi da dungru wan foromutori. Nee, ama wan trowe regering. Mi denka dati. Dat na hier sa Masra Gambo. Luku a klokkenluider natuurlijk amasa abesani en anyone mag go deponer wan san sa shitak Ja. Dat nou een rechts. Sabi to. Maar a fast fa de may chara sanga doro sino to dana wan san no mo de ma wanito sa regering. Ja, so we jere jaso. Dan mi wan sabwan tusan fibrawi kas want you know a young boy en je volgt de san op de voet. Pe a klokkenluider bede die want tusan bebsa. Luku mo wachti. A precisa semsan is mi wante yi Masra Gambo. Luku minespa klokkenluider go doen sani you mag. Mi ten mensen na no een probleem. Maar da a vraag voor mi de Masra Gambo. Ja. PIBD die SLMB bije failliet. Fos 2020. Le klokkenluider. PIBD. Zo, tja. Te grasalku be failliet. Helemaal rode cijfer die de ik mo po PIBD al die tijd. Die de man bedoel de lolo sandape. Abako voor favoriet failliet tot en met klari. Broko helemaal. No asane seti PIBD al die tijd. Aksaba fabriek. Precies. Ete a fabriek sa de man, winasaf na een donatie of zo, de man ano tofi de man ba mekito, de man ba mek oso to, oso. Ja. PIBD al die tijd dan. PIBD al die tijd. Wakti me go. Minogba. De man bouw ziekenhuis afu de man liep des aan de man gwe. PIBD al die tijd. Inogot na klokkenluider moro. Dan me actie asort mangsa e play knap da petak amau teka lini asan na wa ketiu seti. Asan doorzichtig tumsi. Tegi de man Masra Gambo. Tegi de man asan doorzichtig tumsi. De man non play politiek na ngasani. Ja, if asan de so make a PG duas. Duen roko da usashi. Ma yunom kontrusu pod drogi PG sumana yu. Jere jaso. Matalang amachise pai want da Facebook schakela ma uit today amachise schorsing. Je verstand. Maar mi WhatsApp ook toepa klokkenluider bij de DASPSB tori skandaal bij. Precies. Mi WhatsApp ook toe die akasreserve gwe. Wel no. Pe ama bede. Masra Gambo horis refi no kono tak de sanda tiere. Want a fast fa de ma eduen de ma mek mikis ati brontok. Nee, maar eigenlijk om takke no. Chago. Dus dan mi wan sabi a klokkenluider disi kan de attendi de sand beb saba 5 jaar.
Oh, mami, no, denk dat gewoon 5 jaar, dan no plus 3, 4 jaar, dan oude no 9 jaar, outro een klokkenleider voor jou een stuk go dat Maar wan bos kopu van regering DC, sobu so a president, mi wan ji de man die karde zelf klokkenluider anga de man de hara waji, i verstaan, taki na beleid dat debe abi. Dus 10 foru, na wan foru nooit amnesie. I verstaan, en Klopt. zo a regering die bij daar visie, bij kwetja volk disi. Dus je ora volk als potu, je ating voor zweef, lek fason faya son uno. Daar mij paradera lok to die sanga dati. Maar te alleen kondana nesi fugo chibrigo te kuarang. Den vrije nati, den vrije Precies, fo. like van je takje. De is wa me kong. Maar, Tiago, mas Ragam. Da ating for tak tejen serefitaki. If mi be sabi, mi be bowa nesi. Dus na sandati de man fu NDP etak no tak. If mi be sabi, mi be boude oso jides ma sa a regering dis edu. No! Precies, Assemsan dat mi want tegen mas Ragambo. Er zijn 60 projecten in het verleden. 60. Anowang. Ja. 60 de man oppo. Uit dat 60 om in de man realiseert. Go look de oso ab grassi no. Grassi e groen de oso. Grom papira not seti. Nee. Verkafles project papira no seti. Vergunning no seti. Water no seti. Stroom no seti. En karkong. Zelfs toewijzingsref no dit op de zaak. Maar jere Nou das- wacht mi ap trama say pai bana bangi maar de notjes de oso. No man het tak voor de sandati. De man tak u krijgt dus u gaat moeten betalen jouw bedrag. De man salaris e koti na bangi. Maar de man nooit no si de man oso onder de iPad oso de. Maar dat Dat pe- nog kan toch? Maar pa money fam nganda te. Dus dat, me leg je uit no thing. Het gaat einde van de rit. Je hebt een contract met de bank, je hebt de lening genoeg. Pay the money dat go. En de man dat neka stratino hè. Mino hoping. Dat kwan die asansa doro so fara. Dat de man dat sa banadil ook kan strati. Dat moest je spang. So mayere ja. Archi malu kumana na sa bayo kormo. A soort situatie disi sang epesa. I verstaan dan nou de mij suku futroe a regering via een ministerie voor openbare werken. Want de hara president nanga minister, omdat de minister dat disi, ne tek no een blad vese mofo, te ayuru doro fataka san lek fasante en a pripani. I verstaan dan o archi a minister. Nanga de trasan in sa man fu strate tak. Waar waren deze mensen? Ik ga je nog een voorbeeld geven. Hier van de klokkenluider. Toen aan een gebouw. Dat gebouw kost 6 miljoen euro. Ik ga u ook uitnodigen binnenkort. De pers wordt uitgenodigd. De steen was nog niet gelegd. De aannemer is 6 miljoen euro direct betaald. Waar zijn deze mensen geweest? Ik heb een nieuwe overeenkomst gesloten, mevrouw. Ik heb een nieuwe overeenkomst gesloten. Zo neem betalen hoor, zonder dat er iets is. Het mag niet toch? Mag niet. Maar waar zijn de parlementariërs nu? Waar zijn ze? Hiermee wil ik aangeven dat mensen andere bedoelingen hebben. Als mensen omgekocht zijn. Als mensen die minister weg willen hebben. Want ze komen niet in aanmerking voor werken. Of ik breng te veel transparantie. Want te veel gaat uitlekken. Toch? Ik wil die lijstje van alle mensen die perceel hebben gehad. Ik wil het zien. Toch? Er komt te veel transparantie. Misschien moet die minister weg. Maar die lijst ga ik een keer moeten hebben. Omdat ik wel alles bij wet en recht wil regelen. Waar er geen geldige verkaveling, brengen we een geldige verkavelingsvergunning. Dat doen we ook bij andere particulieren. Ik ga je een voorbeeld geven. Zustersproject. Daar was ik bij de VP aanwezig. Dat zijn zusters van AZP die hun grond zelf ontwikkelen. Ze hadden geen verkavelingsvergunning. Omdat het een dure grap is. Het was een project uit de lijst die ook blijven liggen. We hebben daar een nieuwe overeenkomst gemaakt. Van hier nou, volg de bouwregels, u mag verder gaan. Je hoeft niet eens te zijn, maar het is geen corruptie. Het is een nieuwe overeenkomst. Dus je ziet het gewoon als een nieuwe overeenkomst en je Juist. komt de mensen tegemoet. Onze target is, mensen moeten hun huis kunnen bouwen. Dat is de target. So, dat doe je Masra Riyad, koso ama ableti.
Een rein geweten vries geen aanklacht. Je verstand. Dat je shitaki ook toe. Odi. Dus een systeem sang de, nou een doorkijksysteem de man abi. De man wakti oten een minister voor VHP. Sa mek een chief fout of een minister voor ABOP. Sa mek een chief fout. Want alla libisma. Sap wan sanitaki. If in e woroko, ma mek fout. Na te e woroko I kan mek fout. Want if is dolek is dom tata. Ine do noti, ine seki, ine bowi. De ine do, ine mek fout toch. Maar regering is e woroko. En doordat hij woroko, dat we een fout kan maken. Maar de man herstelt de fout. En ze geven ook toe dat je want leksa masariri at betaki. Messi voor bij meki masan bij mancheri. Ateka messi voor baka. A herstellen, a charen go. En dat na woroko. Je verstand. Maar dan meku archi nou. San strate taki. Maar ik neem de NDP enorm kwalijk, vooral de NDP. Want als de VHP alleen maar iets verkeerd zegt, willen ze al op straat gaan. Als ze welke kans dan ook hebben, dan vallen ze aan. En nu ineens Dus het is is het heel stil. En het gonst van de geruchten dat zij mensen hebben geaccommodeerd van hun partij in het project. Like fai sabi to Masra Gambo. Like Fausha san net. Precies zo mi want tak ook toe. Luka situatie voor abouw, voor het douanegebouw. 6 miljard. Toch? 6 miljoen. 6 miljoen, sorry. 6 miljoen, ja. De shitak yung de man paien ook toe, terwijl nooit was stono poti. Je begrijpt? Ja. De shitak yung de sandat in het verleden pe aman bede. A klokkenluider, Is in dat karasan neneng. Isabi to, da pe a klokkenluider. Kom je tak, da pe a klokkenluider bede. Abe ap 5 jaar aten. Isabi to. En dat zo je shitak yung omen sani de man e probeer voor zeil om voor mekaar regeren fado no masragamo. Dus in feite, witte jongens in korte broeken botaki, spijkers op laag water zoeken. En nana biotak no suku elen bonyon in okorbarafu. Want no as man bor okorbarafu nga elen. Je verstand. Klopt. Dus in feite no wat drogreden de mij gebruik. Isabi toch. En de mij berekent dat regeren vadong. Dan a voorvluchtige president, ex-president, Otjis Garasi. Dus in feite, asansa de mij doet, asansa de mij de bezig. Na Alexander Gwente takikba. De mij got napa tapa berm, dat de mij wakti te wan meteore lusu, en vadon, dat kan je een wens uitspreken. Die sabi toch. Dus na dat de mij doet eigenlijk. Dus, en dat meka regering DC. Ne verstang asansa de ma e doen ne brokode ede, want a president tak ek voet na chala. Precies. Daarom met taken vanuit dat plek Fujaso ook toe, naar alle de people ook toe. Keep in mind, hou vast en begrijp. PUBD 2020, financieel en financieel-economisch direct tegelijkertijd. En waarden en normen. Sa Israël bede. Sa ube do. 1, 2, 3 pakket. 1, 2, 3 pakket. Prati gratis sani. Basu karta gratis sani. Wat bereik je daarmee, Masra Gambo? Nee, jere ja, so point of correction. Mio leg je ons aan uit. A regering DC, a die bede, altijd de man zoeken weg van de minste weerstand. Je sabi toch? En if je look at track record voor de man, altijd te de man kon de man committee nyang. Je sabi toch? De man sanga wan abani na wang. Je sabi, want de bijis man wat tore taki abani chibri, maar en tuda doro. Dus a regering die zei, shideng, ala de move die de meki, zogenaamd de chibri, maar de tuda doro, dus we lezen den puro. Je verstand, want de man shitaki nyan seti, je sabi toch, itori boom, centrale bank spek, money, dala de vrij, koers stabiel, je sabi toch, dus dat de man berika tak noa yuru doro, voor naksan panya, voor kan konya baga. Je verstand? Ja. Na dat na a policy voor de serif man die zie. Dus na serif handschrift, a serif sani handtekenen de man abi, de man die zie nooit yoga chawan san konte berde. Want de man het ook over de projecten den sa de meki. Je verstand?
Da mi disi Masara Gambo etak disi. Te you e fuda wan volk op. De non poti nya kon je in tape schoot. E poti nya je no mo ala de tape tafra. Ma in e lering van amus kona nyang. In e lering van amus sorgu feserefi. In e voeden op. Lek je jen voeden. En dat udu ala de jari disi. Mek tidena dei i abi taki in bepaalde projecten na drinanga volgens zijn tuin oso. Terwijl if je bedoelek vadema edunanga AHP Panamerikant project, de project die libi dong, die de ma wichi libi baka set kong, dat je shitaki a mogelijkheid de taki, desma de ten de project, dat bijis man wan kantine oso, i verstand ook dat de ching kan de worko, dat de kan bij wan oso, of de kan chis wan pis gorong, pe de kan do de sani, me kong. Dus dat na a beleid, maar in een kong, dat je sani, tek na oso ja, teki, dan ine verdien a money, sang mus onderhou a oso. Asan dat nou een probleem. Je moest go luku asma maatschappelijk ladder sa asma abi, aan de hand daarvan je gun asma wasani. Dus, en dat regering die ze doen. Ja middenstand, ja portisma. Dus dat na AHP, pe portisma kan go, want je ambtenaar, daarmee bouw safri, amanak wan siribi camera, isabi toch, wan foro isi, isabi toch aan wan kukuru, dat je begin tang, je verstand, en met de tijd, dat je sani, je verstand. Klopt. Maar me kong blo, yo, archi wan po. I was born by the river in a little tent. Oh, and just like the river, I've been running ever since. It's been a long time coming, but I know a change gonna come. Oh, yes, it will. It's been too hard living, but I'm afraid to die. 'Cause I don't know what's up there beyond the sky. It's been a long time. Zo, dat doe je. Maar zie je Engels. Die zijn Engelse jongens in korte broeken. Dat Masara sem kook zie je jono. Want a change is gonna come. Dat want ik want change e kong. En na daar passie en je sha change ba. En barawikas. Luko. Leg me uit change over a change die de no. Luko, a change begin eigenlijk 2020. Ja. Ja toch? A volk kiezen. Je want tra-regering. Juist. Wat want tra-regering. Die moest jara change. Ja toch? Mooi zo. En dat we go helemaal baka in a roots, want a defa nodu. Ja. Ja toch? A people, a nation stem, voor de man, pot want tra-regering, fuchare wakano. Im ho rekening. Zijde i pot de man noda pe. 2020. Omdat anobe go boom. Nee. Isabi toch? In alle vlakken anobe go boom. Vooral tabe go om a koers. Ja. Zij flectuerlijk, mi gado, eb en vloed, monel. Toch? Ja. Dat is nou wat aan dat toch? Wacht, leg me uit. Taki a koersstory. Je verstaat. Dus te vloed bij kong. Dat koers e go alok toe. Ja. Dat te epe go. Ja, maar ik weet baka. Dat maar go baka. Wel, no. Dus in a houvast. Precies. En daarmee wil ik zeggen, altijd man dat je stabiliteit in een yang, maar no op stabiliteit dat je no man plan. Maar na die stabiliteit, de mek de ma wan note of de ma wan tek. En nou de man China Centrale Bank 1 punt zoveel, 6 maanden importdekking. Ja. Sterker dat de man wan konjan toch. Maar Dat de man zijn klokkenluider go, dat de man zijn broeia nieuws kon, Ja. dat om een fake televisie radiostation on van, dat om een journalisten sanson nasap next voor journalist op je osta. nee, maar in begrijp dat logo no. Isabi de man die si na aburichi di de ma kar santoli.
mana wan tu futburi chana fo tu dan ta de fes wan busi de dule kay worko da tashi smay kon de fara wan bon poto wan bon da bo fa don make it bari de smay ta kaman se worko man not aan Not aan doen, not ama aan. voor niet te commenteren ik ba je verstand dus in feite arjimalu kumana na sa ba yokormo sami wan leku uit taku opo aino fushi wan disna du omelesi de man emek moeite da koers bij de twee taktek en met tantaken omdat mi meke mee i verstaan en mi shoga attenda toe voor zorgen dat a koers komt op twee taktek mi shoga mi liever mi bijdragen mi no beda CC ja dan je begrijpt dat de kote kon koers aan a twee taktek mi bo sheng voor draag wan kondere abara 10 jaar lang ino de in staat voor a koers tap 2 takte dat we sabe doro 3 voor dat we tak ai wan mankement bekante maar not noti yuna niente capito je verstaan dat je zorgu taki je leer afvolk disi voor kosisma persoonlijke aanvallen tap libisma maar in een luku alansbelang omdat je wan ab je eigen belang dan je a voetvolk je de pakket je de disi de orde zoet maar je kwetje lesi de na lika je kwetje potin de sting sukru fu de no moroko en da luku no pe de volgelingen fide de ka luku taki seriusu tori met ju jaso taki no wan progress, no wan vooruitgaan, no de ka go luku in den districti. De marchi luku, pe yu fraga e wai taranga pe rigeri, tak de districti dat nooit kona fesi, want i be prati nyaji de ino lerde woroko, ino lerde dusani, ino lerde walosani, ino lerde i onthouding, dat junangay gezin, yangay familie, yangay mati, dat we make progress egwe, dat we lafden, isabitok, aleka tendi des mabega vergaderen fosito. Dat is maka also. Baya mantaki te accident sa mantaki. Ano sapsa mantaki. Je verstaan attenda tip sakba. Na regering disi, dis na transparantie, de ma esori alasani, fasan muswaka, en de ma jia uku, figo uku, de ma ne fisi. De ma jia uku figo uku, dat want tak alade in a social fangnet. Alla saye feni da yum sapta kere no da modrain ifo so yo go budgeter fu set alibi no go bossing want te bossing o konji i verstaan toch na lekte worka wan worko pe da de mo pai wan terug werkende karak da so leisi terama aksi tera worko ma da sayo duanga tiwika atrama tak mi o bai wan kau atrama tak mi o bai wan tu foru mi o kwechi atrama tak no man Obai wagi. Mi obai wan waji. Dam kay koiri eskater. Maar de sker baka dei. To elef yaba kau. Yaba fouru. Yaba pis grompe parani go bayi mes dan ay sani. Da ika a profeet fen. Je hebt economische waarde de mij taken. Juist. Want luku a regering die psa. Die go. Die verstand ook. De man die si. Be abwa ren nanga uma fouru nga wan tukka fouru. Dat sa de man do, de man cheer ala de uma fouru di beji exi. I verstaan, dat de man lip de ka fouru. Dat zei dan ka fouru no mo. Tegen je me toch? Kan de ka fouru de man die se leggen. Dus, dus kortom, Masra Gambo, lek fight taking. Je haal een bombelangrijk punt net aan. Inderdaad, dat de ook toe zo if me lukasan. Bepaalde gebieden nog ontwikkeld. En aanhang dat is sluit aan de apartheid dat die. Juist. No, itak wansani wanda me volga santa pa a geografische ligging. Ja. Dan met dat no werkelijk nou een punt zij kar contact true. Wat dat te luku dat de man vindt dat je discrimineert, maar no discriminatie. Want mi familia, mi opo die alla groepen sanka leer mi wansani. Je verstaat toch? Ja. Omdat mijn buurman, bijvoorbeeld, nou een Japanees man. Dat man haar wan gok saba. Dat man abrena prekel terat jimi. Dan te ama kota tiki purno ora tika yu. Ama tak nooit te kanga ala tiki want in parantu.
Je verstaan? Ja. Dus dat wat ik aan mij zorg met dat lukumi shoga ja, dat je kan go shoga no mamiji even, via ademruimte, Ja, toch. dat ik kan go pran no, want dat tamara mi kan vinden baka fiu. Ja. Na salibe libi, je verstaan? En midden bereid voor tekleri voor een terrain. En zo ook toe dat mi eleg na sasa ba yokromo Lucien, Andro wala mala. Na dat me probeer leru no taki. Leri voor een terrain. Mek mati na een terrain. No ab minder waardigheidscomplex voor denki tak ja ama abi mino abi. We mi na torobi. Je verstaan, ama abef no abi met tampo na nga wan mi ka leer van man. Omdat if je dan ngay serve hokken, ngay serve na serve take tak ala day. Ala day na serve taki etaki. Terwijl if je go, je bemoei na nga terasma, dan wantara taki etaki. Dat je ontwikkel is er even ook tot Zo. dat niveau toch? Je leert van taki dat die en de tak dan kan gebruiken taki dis ja. Je verstaan. En daarom ik mi etaki, want dat kel dorokba. Daarom ik mi etaki. Gebruik alle mogelijkheden die je abi. In die buurt, in tapijari, voor zorgen dat je met jezelf economisch weerbaar. Zo moet zo. Trusiani na grond, paranuasani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. En als aan die sami etakja, na sawa president die die gwekba, die bedragen kondre abara na een koers voor twee taktek. Na unu amambe taki. En die de met teju baka. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Dat je shitaki jot nape kwa jaja sarna mofon, jaja sarna uma. En na mitake aram basar gambo. Maar na sa lobby wang, vanuit dat plek ja, zo mi want tegen je nu ook toe. Tak zorg ervoor. In een bong doti. Ja. Take you dokter je go yana nga yup china strati na wagi. Of anything sa je doe, is zorg ervoor dat de doti fine bong ka strati moro. Ja, buwan ton netjes, tjaren ko na oso, je poti na ton en dan vuile wagen tjaren ko. Zorg ervoor dat a foto of uno, maar a heer kondre natuurlijk ook toe. In a binnenland, de mij go na vakantie, picnic. Isabi to? Zorg ervoor, je take you doti je tjaren ko netjes baka en je trowe. Fa amus horen. En daarmee mi want taki, je mek a ruimte gi de toeristen ook toe. Tak te de man ko ina kondre na mo. Tak, werkelijk. Ook je want kondre netjes. Ja. En van je als uit wang baru wang sweet thing, wang sweet moment. Tak ook luku a programma voor nu. PW takasani. Strana saipsa. Dis na masra fikash. 2.0. Thank you. Get up, stand up for your rights. Pacific, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't.